Салам алейкум. Ну. Ох, сабар, йо. Ох, сабар, йо. Сабар, йо. سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله Сабар де. Сабар де. Ният де. ЦӀагӀара арадаьнна вай хьадоагӀаш хьакхаьчача, ла илахӀа иллаллахӀ яхар пайхамара, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Къуръан аяташ дешарах, мовлид дешарах, сагӀа даарах, вай даьша бӀаь зикарах, вай даьша доккхача чоккхача зикарах, мичча беса мел хургволаш вай мел еш Ӏамалах Дала воккха мел. Хьалха, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара. АллахӀ Дала къайле цӀенйойла, Дала Ӏалама кийчвеш вай хьажий болба. Даьла Элчан вай устаза хьажийна тӀехьа боагӀаш, Даьла цӀенача шайхашта, овлияашта, цар цӀен ахӀлан болба. Даьла Элчан вай устаз хьажий кара гӀолла, укх дунен чура Ӏахарте дӀавахача вай бусалба вешийна берсалах болба. Берсалах мулк да волаш, цунна тӀера сагӀийна, акхар цӀен тӀера дӀа мел кхелхача, акхар цӀен ахӀлан болба. Уж мулк дай болаш, царна тӀера сагӀийна, вай мискача даьшта, ноаношта, вежарашта, вежарашта болба. Уж шийна тӀавахача кашаме ахӀлан болба. Дала шийна дукха везаш Хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала ӀалайхӀи ва саллам, вайгара ийшар ма тӀа, цунах сагӀа, совгӀат даь, Дала из маьл цунга кхоачашбе. Амин. Дала Ӏазабах вале хьалхавоаккхалва. Амин. Дала даржагахь вале, мулкагахь вале салах воаккхалва. Дала ший къахетам Элчанера, шафаӀат, хьажа устаз, беркат, овлияъ гӀа орц. Цунга а, вайга а, вай байначарга а пайхамара уммата кхоачашбе. Амин. Дала вай вӀашагӀкхетар вай Даьла хьоахавар ший духьа. Амин. Амин. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. القوم الكافرين. Дала эша ма долда. Дала къоабал сагӀа долда шун. Амин. Дала берсалакх шун цӀен ахӀлой даькъала хургболаш къоабал сагӀа долда. اللهم صل على Амин. Амин. Руслан, اللهم صل على